បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតសម្រាប់មុខវិជ្ជាកុំព្យូទ័រ network ហើយថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងយកមេរៀនទី2យកមកបង្ហាញបាទយកមកបង្រៀនបាទមេរៀនទី2នេះយើងនិយាយអំពី internet connection ជឿខ្លាប់ឮថា internet connection បាទយើងក៏ធ្លាប់ប្រើដែរបាទបាទ មេរៀននេះគឺចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាថាតើយើងខនិកទៅកាន់អ៊ីនធឺណិតនឹងយ៉ាងដូចម្ដេចបាទបាទយើងខនិកទៅកាន់អ៊ីនធឺណិតនឹងយ៉ាងដូចម្ដេចហ្នឹងតែត្រង់នេះថាខ្ញុំភ្ជាប់តា Wi-Fi ទៅដែរបាទហ្នឹងហើយតើប្រតបពីភ្ជាប់ វាឆ្លងកាត់ប្រភេទអ៊ីនធឺណិតមួយណាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះយើងនឹងសិក្សាអំពីប្រភេទអ៊ីនធឺណិតបាទប្រភេទអ៊ីនធឺណិតដំបូងគឺយើងសូមបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាថាតើអ៊ីនធឺណិតគឺជាអ្វីបាទអ៊ីនធឺណិតគឺជាអ្វីបាទអ៊ីនធឺណិតគឺជាបណ្ដាញកុំព្យូទ័រឬក៏បណ្ដាញ network ដ៏ធំបាទ ដើម្បីចែករំលែកព័ត៌មានឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកណាអាហ្នឹងគេហៅថាប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតហើយបាទមួយទៀតអ៊ីនធឺណិតប្រៀបដូចជាសភៅមួយដ៏ធំណាដែលមាននៅក្នុង web page ច្រើនពោពេញទៅដោយ topic យ៉ាងច្រើនដែលយើងអាចរកបាន topic អីក៏បានដែរ topic អីក៏មានយើងរកឃើញនៅក្នុងអ៊ីនធឺណិតបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតទាំងអស់បាទបាទហ្នឹងគឺជា internet បាទជា internet ហេតុអ្វីបានជាយើងត្រូវប្រើ internet អ្នកទាំងអស់អាចរៀបរាប់អំពីហេតុផលរបស់ខ្លួនឯងម្នាក់មួយណាចូលរៀបរាប់ហេតុផលមួយចំនួនដែលយើងត្រូវប្រើ internet បាទបើសម្រាប់ខ្ញុំវិញខ្ញុំប្រើប្រាស់ internet ដើម្បីការកំសាន្តបាទការកំសាន្តនៅទៅលើអី ទៅលើ YouTube ឯងចឹងទៅពេលខ្ញុំអបសុកអីខ្ញុំមើលចម្រៀងនៅក្នុង YouTube ឬក៏មើលរឿងកំប្លែងនេះក្នុង YouTube ឯងចឹងទៅបាទហើយមួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងក៏យើងអាចប្រើប្រាស់ Facebook បាទការកំសាន្តដូចគ្នា Social network យើងក៏អាចប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង Google Classroom ឬក៏ Google Meet Hangout Zoom ឯជាដើមយើងប្រើប្រាស់ internet ដើម្បី service ទាំងអស់ហ្នឹងបាទឬយើង communicate តាមរយៈ email បាទ email នេះជាហេតុផលដែល យើងប្រើប្រាស់ internet បាទមិនមែនតែខ្ញុំទេអ្នកទាំងអស់នេះក៏មានហេតុផលដូចខ្ញុំអញ្ចឹងបាទហើយការស្រាវជ្រាវផ្សេងៗក៏ត្រូវការ internet ដែរ បាទអាហ្នឹងហេតុអ្វីបានជាយើងត្រូវប្រើអ៊ីនធឺណិតណាបាទយើងចូលដល់ slide មួយទៀតគឺនិយាយអំពី internet service provider បាទ internet service provider តើ internet service provider ដែលយើងហៅថា អសកាត់ ISP ហ្នឹងគឺជាអ្វីបាទ ISP គឺជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលផ្ដល់សេវាកម្មផ្នែក internet ជូនអតិថិជនបាទ ដែលយើងហៅថាក្រុមហ៊ុន internet ក្រុមហ៊ុន internet ណាអាហ្នឹងគឺជា ISP ហើយបាទជា ISP ហើយគឺជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលផ្ដល់សេវាកម្មផ្នែក internet ឲ្យអតិថិជនអាចជា យើងទាំងអស់គ្នាយើងតត network តត internet ចូលផ្ទះបាទឬក៏ក្រុមហ៊ុនមួយគេភ្ជាប់ internet ទៅកាន់ក្រុមហ៊ុនគេដើម្បីឲ្យបុគ្គលិកគេប្រើប្រាស់ internet ក្នុងការបម្រើការងារឲ្យគេជាដើមបាទ យើងអាចឃើញថានៅស្រុកខ្មែរយើងមានក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតជាច្រើនបាទក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងនោះក្រុមហ៊ុនអ៊ីនធឺណិតធំៗមានច្រើនណាស់ដែលយើងអាចស្គាល់ណាបាទទីមួយគឺទូរគមនាគមន៍កម្ពុជាដែលយើងហៅថា TC ជាដើមឬក៏ EasyCom Online OpenNet Metphone ជាដើមនិងក្រុមហ៊ុនជាច្រើនទៀតបាទនិងក្រុមហ៊ុនជាច្រើនទៀត ចំពោះ diagram ឬក៏ structure network ដែល computer របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអាច access ទៅកាន់ internet បានខ្ញុំដាក់រូបជា sample នៅទីនេះបាទរូប sample នៅទីនេះគឺបើសិនបើយើងចង់ access ទៅកាន់ internet
Tí mua dương thử miền computer, computer connect to can ISP và ISP link to can worldwide và thêm tiếp connect to can outside world từ khởi và tới hay dân tới người dân hay thay internet đúng không? Chứng bà sân chỉ không miền ISP tế dương para computer trong access to internet ở bàn tế và chứng dương thử long cắt ISP thử long cắt ISP và ok ta bật slide bật top ta dương ai shop từ can internet ban đòi vị thi nạc là và đòi vị thi nạc là đóng bếp shop từ can internet cư miên connection buôn bập hết thông thông và ta bất pram bập hết mối tiết cư ta mà dạ 4G rồi có 5G ấy nâng để khi nhóm ọt lược vì dô mòn này giấy đây và nâng khi nhóm ọt lược vì dô mòn này giấy nhóm dô nó này giấy ta với đại dương pra pra chi lạc nạc xài và chi lạc nạc xài khi một bàn này dễ bí wifi thì tí mùi dial up connection có dương ai cho internet bán đấy vì computer dương tới can internet đó nè dương phở dial up connection có bán đấy tí pi dương ai phở ADSL connection tí bay dương ai phở list line connection tí buôn dương ai phở FTTH đại là hai thật fiber to the home và bình này giống nè sập thế này nè và FTTH nè bình này giống nè và đây dân hai tha bộ internet phở phải bộ optic internet phở phải bộ optic cứ FTTH nè ngay đầm lại với cái xóm rung này và à lâu dân mơ bị prophet internet connection nè mùi nè mùi và đẳng buôn nè ta vì mình lạc nạ khóc nè dạng mạch và môn nâng châu lấy khá nhóm xong bởi dô rụp hiệp nền tịch và thoa mà đá computer bỏ dưỡng connect được cắn router wifi ở chợ đàm rồi có person và network dương miền security dương connect được căn firewall ở chợ đàm là mấy cái pia network có mọi miền cả attack pia kháng cự cái chân tử và bắt đầu mới dương connect tam ADSL modem rồi có modem ấy mua chụp hết list line modem rồi có dial up modem rồi có FTTH modem ở chân tử và đang chỉ ủ chỉ hỏi đó là hỏi connect được căn internet mà này chọn cắt ISP dân tới bà hỏi tới internet mà đi còn tới chụp phép ưu tiên hoa mới bà lấy dân mơ làm pi prophet dial up connection dial up connection cứ chia connection mới xâm lại từ lực cấp chốt ổng bộ mới được chỉ computer từ cắn when network rồi có internet ta mở dạng một đêm nâng sai tu được sập bà nâng sai tu được sập sản đi nhầm chlóng này tu sắp sẽ về tranh khó đó xa xài tu sắp nè xài tu sắp nè ca bị môn bà dương pra xài tu sắp lơ tóc group group nè bà propon tu sắp chả lát cư mần toàn miên là lời tê khi nhóm này dây ní cư xâm lại tu lơ ca bị đập răm tay mà phải cho nam môn bà bị đập răm tay mà phải cho nam môn propon tu sắp chật lát cứ mần miên bên nhà dùng đôi sầm hại bạch bản đi và tái bên nhà dùng chừng cái cứ tu sắp lơ tọc đại dương prak sai tu sắp chừng group cái lại đằng ngó group ông ca group cầm hôn group tham ban ruột đằng ngó miên propon sai tu sắp sưng tại group cái lại đọc bên chừng dương có ai prak internet bán này tam rồi sai tu sắp nâng tại trời phải một đêm mùi đại dương hai tháng dial up một đêm hai dial up connection rồi có dial up connect một đêm ní dial up connection đầm bay prai connect được căn internet ní để giờ lấy cứ sập thằng ấy mình miên tiết đi và cứ cái chụp prai giờ về và hai chị đọc năm chiến hơi và đọc năm chiến hơi và hai chị đọc mùi đọc pi năm hơi và cái chọc prao vì hay tại dùng lược dù màu này đưa xa ấy đưa xa dial up connection ấy cứ chia prophet connection mới chia prophet connection mới môn đồng bông kê bằng phút để ai chọc internet từ cánh tế hạ tệ chuẩn bàn và môn kê bằng phút hay vì prao bàn trầm tái 26 kilobit per second ấy ọt đoàn mà mê phong ọt đoàn mà mê phong có phần tay vì vì cướp khoan này xâm lạp bên nâng bị bố web page nơi bên nâng cứ rụp hiếp để việc bằng hai nơi lơ web page trong tui đứa khỉ này mình mang rụp hiếp thông thông đôi xâm máy bà cho bán này hay vì tổ còn miên này vì tổ ở toàn miên thế và cứ miên tay web page
mình tập web page vậy hay là pay đây cái trang pra internet cứ cái connect và cái connect nè click connector nút nâng pra internet bà này nó pay đây pra job trâu ta disconnect bà mình đột nó tế dial up connection nhé cái nâng chat thay pra internet chia chấm nôn nhiệt tỷ và chia chấm nôn tỷ chứng prophet dial up connection nhé person bà dương trong pra internet chăm dương shop pre bay đôi chị dương pra USB 4G modem chứng nó bây giờ dương pra USB 4G modem dương trong shop internet dương click connect shop pra dương click disconnect chứng protocol với sự điện được khnhi nè và sự điện được khnhi tai đời xa dial up modem nó dial up connection nó bị pra sai tù sạp long cắt modem mùi chị ôp cò mùi một đêm nó chị ôp cò mùi và chị ôp cò mùi hãy connect the can ISP và connect the can ISP nơi pe na để dùng viên username password và nơi pe na để dùng viên username password dùng ai pra ba này còn tại vài username password cho tới không computer bỏ dùng dùng set up viết tới và viết tầm nào cả vì thế sao này ca pra bỏ modem này việc pra modulation and demodulation ta modulation nâng demodulation nâng miền này thám mạch mày riêng tị bay dây nâng riêng ẩm phí modulation nâng demodulation đảm bay bằng chun tân lấy bị computer tự căn xe tu xem và tự căn xe tu xem chấm nét bằng to tiết protocol cư mình trai bàn pra nâng nâng propon dial up connection này thế miền thà connection rồi viên computer client nâng ISP vì ở pra protocol ấy mình là admin trợ ca PPOE admin trợ ca IP base ấy thế nếu việc còn trợ ca username password đảm bay verify cái tầm mình tầm áo chọc cứ shop internet bà này và hai mũi tiết xong rap dial up connection này bà sân chỉ dương pra tù được sạp dương mình ai pra internet bà hắn thế hai person bà dương cầm bung tại pra internet nhẹ để trong pra tu sạp đồng bài call trên cry rư còn nhẹ để call châu mà còn lại dương còn mình ai call bán này vì pro line trở bán busy ấy keep busy ấy vì pro cầm bung tại pra internet nơi lỡ sai tu sạp tại mùi ba dương mình trong ai miền bản nhà nâng cả láng dương trở miền sai tu sạp pip xên bị khỉa sai tu sạp mũi dùm rạp internet sai tu sạp mũi dùm rạp prao sản phẩm call chấn call chồn anh ấy cứ ắt cho chụp bàn hà tề tai person bởi dương ốc sai tu sạp tại mũi do mà prao internet phong call chấn call chồn phong cứ nong pe tại mũi prao bàn tại mặt mũi function cột bà dân thì dương prao internet tu sạp to tại trăm nẹp prao internet chop từ prao tu sạp bàn call chấn chồn bàn bà dân chiệp miền nhẹ cầm bông tại prao tu sáp kho chân được gọi kho châu cái đấy to tại trăm phụ quát xoăn tầm nhé chóp tư dương pra internet tạm khỏi và nâng cư chí sử vít phát dial up connection và dương chóp internet tự cán dial up connection nơi bê na đài miền bốc lực một nhẹ có trong connect tự cán internet tạm dạ dial up connection ấy. Cứ mình ác lẹ kê bá này thả ô dương cầm bông đập hở internet ấy. Hết ấy vì pro nó bây giờ dân click connector nâng miên sầm lên tê to nơi khăn ông office dân đàm đoàn vì pro ấy sầm lên nâng bàn màu bí nè cứ bàn màu bí modem việc thôi cả đào việc thôi cả đào tư việc chụp connection ở dưỡng bằng tay nâng khăn ông cầm long bê để việc chụp ở dưỡng nâng việc bình chân sầm lên mọi người thì cho ở dưỡng nâng bà nhà tôi này ai rồi sầm lên nâng ban là lời propon internet data dial up connection nâng miền sầm lên bài hôm nay và miền sầm lên bài hôm nay nó bây giờ dùng internet tam là giá dial up connection và xung quanh một đồng tiết thật dial up connection mình tới bàn prapra nơi con ông propon internet sắp ngày tiết tệ và ok cứ tới bàn bất ở hỏi và nít chưa ở slide dial nhưng mình chia ẩm bị diagram robot dial up connection các bị đọc một page năm muốn từ nhiều cái AC đa ấy chịu nhầm lực chịu thì họ từ nhiều cái AC đa cái miền xa kha từ tam khai ấy chẳng tới cái miền một đêm mùi
chụp cho mùi nâng computer mùi. Nó tam xa khá mùi tiết, rồi có head office chụp máu computer mùi chân. Mùi nè mùi nè sẽ tầm mình xa tì là phố này. Chlong cắt local exchange này xâm lại lơ cồm hôn tù sắp tam khát mùi mùi kì miền linh hộ khá nè tù mình tầm mùi hào dạ. Chân AC đi ta cái chụp chúng mới nâng sai từ subscribe chỉ ADS ở chỉ dial-up connection chứng kịp cho chỉ local là nâng admin bạn phone chỉ mới internet đi cái hai thằng local dial-up connection cái cho pi đồng bón mũi từ căn đồng bón mũi cho pi xa kha mà head office và đam bay mình chun tận lấy ở kia từ mình đồng nào cà pi chuẩn non muốn cứ kịp phô bài nâng nếu kịp phô bài nâng là sọc mai dương cầm miến này sọc mai dương cầm miến này và to mà tuyệt chút nơi lưu công chữ tơ dưỡng ở miền tùm rộng bài mạch bà nơi lưu công chữ tơ rồi bỏ dưỡng miền công chữ tơ desktop mũi ủ thọ thật công chữ tơ này chỉ công chữ tơ desktop mũi dưỡng install modem card mũi cái hai thằng internal modem card này, internal modem card dưỡng install và thái mà là tình công chữ tơ mau viện miền đi dưỡng thật tình ADSL modem card đại chỉ internal dương thật bao kẻ năng là mới install driver dương tất mình port trong nguồn pi port mỗi bộ máy tàu tù sạp mỗi tiết port mỗi tiết đào tranh pi pin check này tại đó rồi có cái bật đạc nhiên trong cơ bản này bật đạc nhiên trong cơ bản này bật tay bật bà sân chỉ bật đạc chân tù sạp mùi râu tầng ọ râu tầng ọ cần là lực này giấy sạp nhiên lưu tầng ọ bà sân dương chụp bài bình chế bà bị pro admin skill thì bà sẽ lựa chọn admin skill thì tôi đã dùng prior PBX bà PBX dùng ở những giây nước non median thì xem là PBX bà chứng người ác to chi sử dụng bàn chứng đời xa miền port sai chỗ nâng sai chỉnh bà computer này ác connect căn internet bàn tạm nè chỉnh tạm nè từ anh ấy cứ tới cầm hôn tu sập cầm hôn internet ấy à chỉnh được ra rồi bà chúng đi cứ chia diagram nơi khnóng computer rồi bỏ dường và này opacore ấy khác để dường para đồng bấy connect để gắn internet và xong bật laptop copy laptop copy chuẩn nón đám á chuẩn nón đám chuẩn nón mún bà men chuẩn nón đám chuẩn nón mún cứ miến port dial up mũi đây port network mũi port dial up mũi port sự nghiệp đó telephone sai telephone nữa connector OJ đập mùi port đấy cứ xong bật chạm nó thì ta cứ support thay connector OJ đập mùi đây và connector OJ đập mùi xong lắp telephone và chứng laptop có đôi khi này tinh máu cứ miên ở chùm nuôn pì mùi sự nghiệp port telephone mùi port network và port telephone cứ dial up nâng ảnh và chụp vào những chụp từ căn internet miên tổng ruộng bài này nếu cứ chia một đem mối anh ấy một đem nick copy một đem này một đem nick hay là internal card một đem nick cứ external ai prai chia cái là USB rồi có copy năng chuẩn hóa năng đôi chia USB một toàn pin này dùng prai nữa lại ai prai chia là cái là com port bà com port port miền một chul anh ấy cái com port bà chứng dương ai connect được căn internet bà nè nít chỉ tập trung vào việc connect được căn ISP connect được căn internet và nít chỉ internet dial-up connection và đôi xa dial-up connection miên là bươn tạch bể mình men tạch thòm là đấy cứ tạch nát chứng kê develop service mũi tiết cứ ADSL và ADSL mà bị phía asymmetric digital subscriber line chứ prophet connection đại mình là 4 chappi mà rồi 64 kilobit per second rồi hô tự đó đọc pram megabit per second ấy nó nếu còn nằm minimum rồi bỏ ADSL về thông chiên à đàn áp bạc đấy mà thông chiên đàn áp bạc đấy và chứng kê develop ADSL connection này mà đồng bấy chùm nuốt áo ấy đàn áp chùm nuốt áo ấy đàn áp nếu phê đại pra ADSL cứ tới prai modem đi khỉ tại modem nó kêu hay ADSL modem ba miên lạc nạ nghi sruo prai trong ca miên lạc nghi sruo trong ca prai prai internet đi còn để phchop tới căn ADSL modem nung tới phơ internet ba này phchop giống mạch
ADSL modem at mean chia lạc nạ Wi-Fi ADSL modem at mean chia lạc cable ADSL modem modem dial at mean Wi-Fi chung chung còn là dục sai tự đau cho mùi nâng ADSL modem nâng tới rưu mùi cho Wi-Fi tự can ADSL nâng modem nâng tới dương ác pra internet bàn nên mình lạc nạ nghe xuân chân ọt trong bạch connect dial connect được connect disconnect đôi dial up connection tì bà nít chia lạc nạ nghe xuân rồi bó ADSL modem vì phớt sai telephone được nè rưu cầu dân hai ta chia một phép sai ADSL đại miên tại pi giờ sai gì này đại miên tại pi giờ sai gì chứ việc prá sai tù sáp rưu cầu sai ADSL đôi đàn áp chẳng này bà hai ai chua ban rồi hốt đó trong ngay 5 km 5 km ní trong dưới pi trong ngay đại dưỡng ai rút ban bằng tay xuống chám này cắn tại ngay signal cắn tại sao căn tại ngay speed đại dương ai tự tu bán có căn tại tách này căn tại tách được kia bà chúng bà sân chỉ trồng ngay căn tại chất speed rồi bảo dương căn tại lọ bà khóc trồng năng đê bà trồng ngay nâng bà hai trồng mất lọ mới tiết rồi bỏ ADSL connection nâng ấy mình trồng mất rung trăm nhận là giấy tù sạp chóp đôi đá lạp connection này bây giờ trong phở internet trong phở tới nhà đẹp trong tù sắp con nơi là tù sắp bán không phê tờ muối pra tù sắp có bán pra internet có bán mất trong mạch rung trăm tha hết nhóm trong phở internet này chụp giấy tù sắp tư mất trong mạch thế nét mất trong mạch thế nét slide bật tập với nhóm nâng bởi vô ta hát ấy bàn chìa dương ác miên là tập hiệp để giấy tù sắp phóng pra internet phóng không phê tờ muối bán và slide bật tập miền trong nốt mối tiếp cư protocol ADSL connection pra protocol prophet PPPoE và PPPoE point to point over ethernet và trong nốt bây giờ dân configure ADSL dân trời pra protocol PPPoE nó không ADSL modem configure nốt bây giờ dân configuration bảo viên nữa bà khiêm đồng miên chi lủng hát anh vót thả ta dùng configure ADSL modem nữa nghe dùng configure dạng mạch bà đảm bảo ở đa internet bà nhưng khiêm đồng miên chi ca anh vót nhé bút toa mặt tiền nè chỉ ở vay được khiêm giấy tha dùng trong phở internet mình trong mặt trăm nè tu sắp giấy chóp ấy bà mình trong mặt trăm ấy chứ đào xa dương miến ốp có mỗi chung mùa thá splitter ốp có này chung mùa thá splitter splitter này cứ ADSL splitter vì miến port 1 in 2 out mà port này port trô này khả nế vì miến line mỗi port xài telephone bị cồm hôn tù giáp bị cồm hôn internet ISP trô màu à đọc bê chánh chánh bì bì nó miến thá mà port khẳng này voice only mà port khẳng này data only nếu chia hết port để dưỡng ác pra telephone phóng internet phóng khả nông bê thở mùi và chân dưỡng chân bị splitter này máu đào cho khả nông ADSL modem chân bị ADSL modem chụp tất cả computer tạm dạng sai rưu có wifi và hả ní chụp tất cả telephone mùi bị bây buôn phải hàm chân tư à, xoay tất lớp không hôn dưỡng miên telephone trong nguồn phần mềm bà cho person bà khuyên splitter thì dương còn nơi tại pra ADSL modem bán này hay còn dương nơi tại pra telephone bán này có phần tay nâng miên lạc nạ đôi dial up connection chân bà pra telephone bán pra internet ọt bán bà có bung tại pra internet pra telephone ọt bán people ọt miên ổn bà có chạy filtering prophet data voice nâng ADSL tại bà sân này dưỡng chụp cho mùi nâng splitter này splitter device này vì ai bánh chạy signal chỉ một phép voice nâng signal chỉ một phép data bàn nế chỉ chụp nội lọ hoa mùi rồi bỏ ADSL splitter nâng đài chẳng hai tớp ADSL connection đại dưỡng ai bà nâng ai bà tè rồi bỏ dưỡng nó và
miền chậm mạch lõ dừng bình nhật dũng đá bà lâu đó sắp ngay tích còn nơi tâm miến này còn nơi tâm miến pra này mình toàn chọc pra nó thế bà hai ADSL speaker này cứ chụp nơi ai bà tiết bảo dường này dường nâng khơi nơi bà tiết bảo dường bà dân bà dường chụp tiền tù xa phong tiền internet phong tại bà dân bà dường trong chụp tại internet thế dường ọt khơi nhận y tế bà dường khơi nhận y tế nó chỉ ADSL modem robot thì phải lấy người prop hết đại miền model lấy TDW bảy phần bốn chất và nâng miền ADSL modem prop hết thì phải lấy nâng miền trả ơn mẹ thời tiết nếu không còn thật lực do mẹ mỗi không cho nào mẹ xem xem tiết đấy anh ấy cứ multi function để dùng hai tháng ADSL modem wifi router bạn thấy function router cần nơi khả năng function ADSL modem cần nơi khả năng hai còn miền wifi tiệt và anh nói ra three in one và miền ADSL modem wifi nâng router three in one và prophet model này nơi hàng cloud vía miền port chấm nuôn bốn đại chi prophet land port dương ai đào tới căn motion camera dương ai đào tới căn computer mui computer pi dương tư rồi còn dương chụp tới căn wifi access point bắt to tiệt tới bàn đầm bay ao nhẹ nơi đầm bón ngay pi ADSL modem ní đại phở ở bàn nó dùng bật tạ bắt to oxy bắt to chụp tới wifi mui tiệt ấy chẳng chịu đào và hai sầm rap port mui ní đại miền port prophet cứ xâm rạp đọt cho mỗi nâng xa telephone port này chỉ ở chế đọc mũi port này support ở chế xa xa phạm port network và chân ADSL modem wifi router này port này chỉ port van này dường hay thật port van này port van và chân dường ai chụp ở nít tất cán splitter bởi dưới rưu có ở per splitter đấy direct màu via màu và direct màu via màu bất tạo một tiệt và nít cứ chia sample diagram mới đại dương prapra internet nơi tiệt dương nè và nó phải dương phở ADSL connection dương bên ADSL connection đại cho pi internet mail dương tới và dương cho từ printer dương cho từ wifi device laptop ở dương tới hay dương ai connect tới căn wireless na mũi tiêu tới connect tới smart tv smartphone này chị đã nơi tiêu dương sắp ngày nâng dương prá diagram tập hình chẳng và nếu chị example mũi và chị example mũi và đau xa ADSL connection miễn limit bandwidth đại speed là bảo vệ nâng bàn tạch bê đọc ra mấy cái bit per second nâng chân kê bậc cao connection mỗi tiết cứ list line connection và list line connection bần tay list line connection vì miền pra chia xài telephone này và bần sân chia phở xài telephone nâng vì bàn limitation đôi khi nè miền bàn chở nè và bần sân chia phở xài telephone đối tận năng ADSL đài bàn trong tay đập ram mê dẫn đối khí vượt xa telephone màn ai support bán speed cấp bùa tê bàn bàn tay list line nếu kê mình xâm nói từ lửa xa telephone thì cứ kê xâm nói từ lửa xa fiber optic và person bà dân prag xa fiber optic dân ai bán speed rô hô tự đó mở rôi mê cả bit per second rưu cổ tra ơn chiên nâng từ tiết của bán này bà ở sai từ lớn đồng rơi ca là bao dương vì bữa list line connection ấy cứ chia bộ hết dedicated connection point to point bà point to point hai việc prao media converter dùng rạp chọc cho mỗi những sai fiber optic bà prao cho mỗi những sai telephone với phở list line modem modem này bằng tay một mẹn chỉ ADSL modem thế kì hãy đặt chỉ list line modem bộ hết khóc nìa bà modem bộ hết khóc nìa trong ngay với nhỏ bán chẳng ai nè mình men bán trong tay xa sắp cửa lâu mệt nụ thế để chăm sẽ xế rư lơ bình năng tiết có bán này à xa từ lơ ốp bà co rồi bà dân support bán xa support bán trong ngay bà mán mệt mê đưa converter nè chia ốp bà co muối đài viết convert bì signal prophet laser tâu chia signal prophet digital anh ấy media converter này slide và toát tiết nâng khơi này ốp bà co media converter mình rụp riêng dạng mạnh
chúng bảo media converter nó support ban 50 kilo chúng chúng ai cho ban 50 kilo bảo media converter nó support ban thầm tay 20 kilo mét chúng network bảo dưỡng internet bảo dưỡng support ban thầm tay 20 kilo mét hay là bươn upload download smart kia bà upload download smart kia hay là prapra IP protocol base đại dương hay thà IP static nè person bà dương prapra chia lập hết list line connection nè dương bà dương chia tệ chuẩn dương từ job internet lập hết list line chứng cầm hôn internet nâng phát đó IP address mà ở dương tại mà đòn tạm mấy dương configure nơi khnông router nè trong router chứng dương mình chăm mắt configure username password đại chia lập hết protocol PPPoE nữa thế nhưng do chỉ static IP đây mà đòn và là IP những chỉ IP public được bao dương nó chỉ IP public to luôn được bao thì ai dương được bao cầm hôn dương tại mà đòn vì vừa cái áo chia là nè protocol lập hết IP và chỉ IP dương nâng nguyên configuration đối khía thả ta list line configuration được không router thớn dương config bài mệt và dương nâng nguyên ca an award và dương nâng nguyên ca an award nó chia local list line connection mà dùng cho pi ở kia môi thời căn ở kia môi pi pi đồng bon môi thời căn đồng bon môi và cho tam giác sai phải bỏ tịch và chương rưỡi có dương ai phở ADSL sorry dương ai phở list line một đếm đòi phở sai tu sáp person bài dương comment là tập hiệp tình phải bỏ tịch tê chuột phải bỏ tích tê thà limitation là bao nhiêu budget là bao nhiêu miền limitation nhưng anh đặt sai telephone bàn bữa đồng rơi ca là bao nhiêu common miền đồng rơi ca switcher này chứ nhưng anh phớt sai telephone nhưng save cost là bao nhiêu bàn này và nhưng phớt ADSL khi tai nạn cho lắm tai vậy ADSL nhưng phớt list line modem tầng song hàng nó pizza kha môi connector can sa kha môi thiết direct bàn nè cứ chia xài fiber optic dùng list line connection và nè chia media converter cứ miên tầm rộng bám nè port nè chia port network dùng chụp từ căn network bò dướng router bò dướng hay xài fiber optic để cái op cái line mũi từ căn cái line mũi đặt port mũi nè đặt port này và đặt port này chứ pi chậm ngày nè mau chậm ngày nè aside từ lớp opcore nè media converter nè ta media converter nó support ban bằng mạng km bao media converter nó support ban 80 km chứng cái oxide fiber optic nít 80 km màu chứng vì support ban 80 km này và hãy cho bị đồng bọn mũi tới đồng bọn mũi tới bị office mũi tới office mũi tới cái oxide ở dân chân tèm đó và chạy đánh đối chìa nơi tam đồng bọn rung chạy đại miền đầy thông thống ai miền thầm phèm cửa lỗ đây chẳng tới cái cho sai phải bộ tích bị office kê muối tờ căn office mua tiết đại miền trong ngày đấy phèm cửa lỗ mệt vì vừa ở rộng trạng khác ai miền thầm hôn thông thông ấy chẳng nát bà chẳng kịp hở vị thi sản này bà kịp hở vị thi sản này cứ bở list line connection này ai bà cho person bà dân pra internet với những subscribe chỉ internet với cứ diagram đó với miền miền tầm rộng chạy anh ít nước kháng tệ hạt bỏ dưỡng dưỡng khẩn nạch tự cán cơm hôn ISP chắp bị thần ít tới cơm hôn ISP cái miền cái nước kháng cơm hôn ISP cái miền media converter mặc kháng dưỡng miền mặc kháng link hộp này và media converter này ai link tự cán switch link tự router link tự cán internet trong tờ chứng dưỡng ai access tự cán internet bàn và nít chia example diagram prophet list line prophet list line đòi prapra sai fiber optic và anh ấy network thế shop từ router của bạn từ computer tầm mũi của bạn ta chụp pin nó có cable prophet network cable này và complete này dùng nguyên ca an award và xem rap video cao cao tiết và សម្រាប់ service មួយ ទៀត ជា service ទី 4 FTTH ណា fiber to the home ជា service មួយ
kampung tak pinh ni yom na sok mai yeng ba kampung tak pinh ni yom na sok mai yeng kư chi technology muoy da thua ka banchun communication signal tam rojek sai fiber optic chap pi opakor switch na khang ISP ro hot da ptea atichun tae mdong ba dau chumnuok khsae tuosap ru ko khsae khokshol da min srap ba nau khsae fiber optic veng ba ke replace khsae khokshol chen ke replace khsae fiber optic chen chumnuok sorry replace khsae khokshol chen chumnuok veng dau khsae fiber optic ba hai mien damlai thauk chieng thu thlai chieng list line ba thu thlai chieng list line list line វា យ៉ាង ខ្លាំង តិច fiber optic to fiber to the home ជា service មួយ ដែល យើង អាច ភ្ជាប់ តាម រយៈ ខ្សែ fiber optic ពី ក្រុម ហ៊ុន មក ផ្ទះ យើង តែ ម្ដង បាទ រូប ភាព នេះ កាល ពី មុន គេ ក៏ មាន fiber to the home ដូច គ្នា ក៏ ប៉ុន្តែ ខ្សែ fiber optic ត្រូវ បាន អស់ ពី ត្រឹម នេះ មកដល់ បកគោ ភ្លើង ទេ តែ ចាប់ ពី បកគោ ភ្លើង មក ផ្ទះ គេ ប្រើ ខ្សែ copper គឺ ខ្សែ telephone ហ្នឹង ជួនកាល ក៏ ប្រើ ខ្សែ coaxial អញ្ចឹង ទៅ តែ ដល់ ពេល ឥឡូវ នេះ គឺ គេ បញ្ជូន ខ្សែ fiber optic ចាប់ ពី ក្រុម ហ៊ុន មហោន មកដល់ ផ្ទះ យើង តែ ម្ដង បាទ ដែល យើង អាច ភ្ជាប់ internet បាន speed រហូត ទៅដល់ 1 gigabit per second ឬ ក៏ ច្រើន ជាង ហ្នឹង ក៏ បាន ដែរ បាទ ពី book ខ្សែ fiber optic ជា ខ្សែ មួយ ប្រភេទ ដែល support unlimited speed ba unlimited speed person ba jeung chang phchuap internet dai mean speed thom thom no problem singap fiber optic ba samkhan budget ba budget fiber optic mean opakor ne chi chran dambei bangkat ban chi propuan optic ni lang ti muoy keu olt optical line termination chi machine មួយ ដែល store នៅ user configuration username password ដែល យើង enter នៅ ក្នុង router នោះ ត្រូវ បាន បង្កើត ឡើង នៅ ក្នុង machine OLT machine OLT ដែល ស្ថិត នៅ ខាង ISP optical access network គឺ ជា ប្រភេទ ខ្សែ ដែល ប្រើ ប្រាស់ ប្រភេទ ខ្សែ network ពី ក្រុម ហ៊ុន មក ផ្ទះ យើង បាទ ONT optical network terminal សម្រាប់ single subscriber ប៉ះសិន មក យើង subscribe ជា ONT ក៏ បាន ជា ONU បាន យើង ប្រើប្រាស់ ដូច គ្នា បាទ ពីរ នឹង អ្នក ខ្លះ ទៅ ក្រុម ហ៊ុន ខ្លះ ក៏ provide ជា ONU ឲ្យ យើង provide ក្រុម ហ៊ុន ខ្លះ ក៏ ជា provide ជា ONT ឲ្យ យើង បាទ ជា ONT ឲ្យ យើង អាស្រ័យ ទៅ លើ structure design របស់ ក្រុម ហ៊ុន នីមួយ នីមួយ បាទ តែ ONT និង ONU គឺ សម្រាប់ ដាក់ នៅ ផ្ទះ អតិថិជន បាទ សម្រាប់ ដាក់ នៅ ផ្ទះ អតិថិជន បន្ទាប់ មក ចេញ ពី ONT ចេញ ទៅ កាន់ router តែ ម្ដង បាទ ចេញ ពី ONT ឬ ក៏ ONU នោះ link ទៅ កាន់ router ហើយ យើង configure username password ដោយ ប្រើប្រាស់ PPPoE protocol ដូច ADSL ដែរ មាន username មាន password អីចឹង ទៅ បាទ នេះ គឺ ជា PON passive optical network PON គឺ ប្រើ ដើម្បី អី PON សម្រាប់ share fiber optic cable ដើម្បី ចែកចាយ ប្រព័ន្ធ network បាទ ប្រើប្រាស់ splitter ឧបករណ៍ បែងចែក ដើម្បី បែងចែក signal បាទ ប្រើប្រាស់ ភ្លើង នៅ លើ ឧបករណ៍ ខាង អតិថិជន បាទ PON នៅ ពេល ដែល យើង ប្រើប្រាស់ FTTA connection នៅ លើ ឧបករណ៍ ដែល ISP គេ ផ្ដល់ ឲ្យ យើង យើង នឹង មាន ឃើញ ភ្លើង មួយ ណា ភ្លឺ ហើយ ភ្លើង ហ្នឹង គេ មាន ដាក់ អក្សរ ពី ខាង លើ ថា PON ប៉ះសិន បើ ភ្លឺ នឹង ដាច់ មាន ន័យ ថា ខ្សែ fiber optic វា អាច ដាច់ ឬ ក៏ វា មាន បញ្ហា ជាមួយ នឹង ខ្សែ បាទ អញ្ចឹង បើ PON នឹង មាន ន័យ ថា optical network រវាង បាទ network រវាង ឧបករណ៍ នៅ ផ្ទះ យើង នឹង ក្រុម ហ៊ុន មិន មាន បញ្ហា អី ទេ ប៉ះសិន បើ មាន ភ្លើង តែ បើ អត់ ភ្លើង ទេ វា មាន បញ្ហា ហើយ បាទ វា មាន បញ្ហា ហើយ អញ្ចឹង នេះ គ្រាន់ តែ ជា introduction អំពី ប្រភេទ internet ប្រភេទ internet
ជាប្រភេទ FTTH FTTH នេះក៏វាមាន splitter ដែរ តែ splitter នេះមិនមែនដូច splitter របស់ ADSL ទេ splitter នេះគឺសំដៅទៅលើថា 1 ចូល 1 ចេញ 16 បានន័យថាយើងអូខ្សែមកមួយសរសៃ splitter នេះអាចចែកទៅជា 16 សរសៃបន្ថែមទៀត ណា បានន័យថា 16 សរសៃបន្ថែមទៀត ឬក៏ ចូល 1 ចេញ 32 ទៀត បាទ ចូល 1 ចេញ 32 ទៀត បានន័យថា បំបែក ខ្នែង ឲ្យ បាន កាន់តែ ច្រើន link អាហ្នឹង splitter មិនមែន បែងចែក signal ទេ គឺ បែងចែក ខ្នែង ណា បែងចែក ខ្នែង បាទ អាហ្នឹង splitter copy splitter របស់ ADSL ឬក៏ យើង អាច ប្រើ ជា link 1 to 1 direct តែ ម្ដង មិន ប្រើ ប្រាស់ splitter ទេ បើសិនជាយើងអត់ប្រើប្រាស់ splitter ណា មានអត្ថប្រយោជន៍ ត្រង់ថា ប្រសិនបើ ដាច់ ខ្សែនេះតែ 1 អតិជន 1 ប៉ុណ្ណោះ ដែល មាន បញ្ហា បើសិនជាយើង ប្រើ រួម អញ្ចេះ បើ ដាច់ អានេះ ហើយ អតិជន ទាំងអស់ មាន បញ្ហា ទាំងអស់ តែ បើ អតិជន នេះ មាន បញ្ហា ដាច់ ត្រឹម នេះ មាន តែ អតិជន 1 នេះ ទេ មាន បញ្ហា តែ បើ ប្រើ អញ្ចេះ វិញ ដាច់ តាម មន្តស័យ មាន បញ្ហា តែ 1 ទេ បាទ ហ្នឹង ប្រើ on you នេះគឺជាដាយក្រាមនៅឯផ្ទះយើងបាទយើងមាន ONT ONU ភ្ជាប់ទៅកាន់ router ហើយយើងភ្ជាប់ទៅកាន់ Wi-Fi បាទអញ្ចឹងអំពីការ interaction នៃប្រភេទ internet connection ដែលមាន dial up connection ADSL connection list line connection និង FTTH connection យើង ចប់ ត្រឹម ប៉ុណ្ណឹង ប៉ះសិន បើ មាន សំណួរ យើង អាច discuss គ្នា ហើយ អាច comment នៅ ខាង ក្រោម video នេះ បាន បាទ ហើយ complete ណា យើង នឹង មាន video ក្រោយ ទៀត អំពី ការ អនុវត្ត configure ADSL modem list line និង FTTH ជា ដើម បាទ ខ្ញុំ សូម អរគុណ សម្រាប់ ការ មើល video